Venga, bueno, pues buenas tardes, Medina Family, y os invito a que paséis una tarde conmigo, con los grandes, versiones de grandes, y nada, pues os invito a que paséis a Llena TV, y nada, muchísimas gracias por compartir un tiempo conmigo. No. Buenas tardes a todos los que escuchan, y nada, espero que paséis un buen rato cantando unas versiones de los grandes, y nada, muy buenas tardes a todos, y muchas gracias por prestarme este tiempo. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. ¿Estamos? Bueno, yo soy Salomé, mi nombre es Salomé, y bueno, y aquí mis compañeros de esta tarde, Marcos y Juan Francisco. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes desde Radio Chena. Aquí estamos con Dani, que es un gran guitarrista, que nos va a hacer unas canciones para todo el público de Pola de Arena y todos los que nos quieran escuchar. Gracias a todos por escucharnos. Sofía. Bueno, más o menos un cúmulo de cosas. Yo tuve una vida bastante difícil, ¿sabes? Como muchos niños, y bueno, la música era un punto donde agarrarse, ¿no? Donde agarrarse. Sí. ¿Aquí? ¿Me escuchas bien? ¿Me escucháis todos? Bueno, pues estupendo. Pues como iba diciendo, que tuve una vida difícil, y bueno, en vez de engancharse unas drogas, pues podéis engancharos a la música, que ya es más bonita y es más... Oye, bastante más inteligente, ¿no? Y bastante más, no sé, más, ¿cómo decirlo? Más íntimo, ¿no? Y bueno, llevo un poco la historia que he llevado, lo llevo por mis amigos, por mi familia hay músicos, hay guitarristas, ¿no? Y bueno, siempre llegando hasta aquí, ¿no? Conociendo gente y probando una y otra vez, y bueno, esto es difícil para todos, ¿no? Y empezar de los artistas, ¿no? De los cantantes, que todavía no puedo considerarme ninguno, porque hago versiones de la gente, ¿no? Hago versiones de los grandes, como Fito, como Joaquín Sabina, como, no sé, como Eric Clapton, como Milo, como Celtas Cortos, no sé, hago versiones bastante propias, bastante, no sé, bastante como yo las siento, ¿no? Y creo que en esta vida hay que ser un poco natural, ¿no? Y quizás sea el mejor mensaje que os puedo dar, ¿no? Para vosotros y para los más pequeños y para los más grandes, ¿no? Porque nunca se para de crecer y nunca se para de morir, ¿no? Como dice Fito. Y en fin, no sé, si queréis saber algo más de mi vida, mi madre apóyame siempre, de toda la vida, mi mujer sobre todo, mis amigos, Tonique, no sé, toda la gente que está, Víctor, gente que ha venido de Madrid incluso para estar aquí, ¿no? En este momento, ¿no? Y es bastante especial, ¿no? Para uno, y esto y el agradecimiento por el esfuerzo de tantos años. Son 20 años tocando ya la guitarra, ¿no? Y mucho, ¿no? Entonces, bueno, la música es preciosa, y para el que quiera aprender, ya nunca es tarde para tocar cualquier instrumento, una manera de sentir, una manera de transmitir, y una manera de saber estar, ¿no? La música es cultura y no es música solo, como dice la gente, ¿no? Entonces, bueno, no sé si queréis saber alguna cosita más o... Muy buena la música y hay muy buenas raíces. Estupendo. Dani, ¿qué género de música te gusta más cantar? Pues de todo un poco. Yo siempre he sido un poco más sentimentalote, ¿no? He sido un poco más, quizá un poco más ese lado rockero, ¿no? Que tenemos todo el mundo, ese lado escandaloso, ¿no? Que tenemos desde pequeños, ¿no? Y el lado duro, ¿no? Y querer hacer las cosas que ves en la tele, ¿no? Subir a un escenario y, bueno,
Las cosas luego quedan en segundo lugar, porque vas apreciando más lo que haces, vas apreciando más el tiempo que desempeñas, ¿no? Y el tiempo que dedicas a todo esto, ¿no? Y es mucho tiempo. Esto es dedicación y horas y que te duelan los dedos y venga, que te anime la gente, porque si no te anima la gente, yo creo que ahí la gente es muy importante. La primera canción siéntolo por mi mujer, por mi madre, por mis hijos, pero si no hubiera sido por Toñique, este señor, y un señor, si no hubiera sido por él, yo no estaba aquí tocando, ¿no? Y él se ha movido a mis espaldas y ha dado una sorpresa, y estoy muy grande, este hombre es muy grande. Entonces, bueno, yo voy a cantar una canción para él, ¿no? Y entonces, bueno, a ver si encuentro por aquí una cocina. Bueno, pues estupendo. Mira, esto es Soldadito Marinero de Fito y Fitipaldis, ¿no? Porque yo una canción que me gusta mucho y siempre me la pide, ¿no? Y además la dice mal, pero yo nunca jamás le corregí, ¿no? Y él dice soldadito de madera, ¿no? Y yo creo que nunca hay que corregirle, ¿no? Porque la música y lo que uno siente, ¿no? Bueno, pues vamos allá. Él camina despacito, que las prisas no son buenas. En su brazo dobladito con cuidado la chaqueta. Luego pasa por la calle donde los chavales juegan. Él también quiso ser niño, pero le pilló la guerra. Soldadito marinero, conociste a una sirena, de esas que dicen que quieres ir en la cartera llena. Escogiste a la más gorda y a la menos buena. Sin saber cómo ha venido, te ha cogido la tormenta. Él quería cruzar los mares, olvidar a su sirena. La verdad no fue difícil cuando conocí a Mariela, que tenía los ojos verdes y la emoción entre las piernas. Hay que ver qué puntería, no te arrimas a una buena. Soldadito marinero, conociste a una sirena, de esas que dicen te quieres ir en la cartera llena. Escogiste a la más guapa y a la menos buena. Sin saber cómo ha venido, te ha cogido la tormenta. Después de un invierno malo, una mala primavera. Dime por qué estás buscando una lágrima en la arena. Después de un invierno malo, una mala primavera. Dime por qué estás buscando una lágrima en la arena. Después de un invierno malo. Muchas gracias, público. Como quien deja luz de una lengua sombría, por la ciudad camino, no
viene el día y no hay unas que puertas que niegan lo que esconden las chimeneas vierten su vómito de humor al cielo cada vez más lejano y más alto. Por las paredes ocre se desparrama el humo de una fruta de sangre crecida en el asfalto. Ya el campo está verde, debe ser primavera. Cruza por mi mirada un tren interminable. El barrio donde habito no es ninguna pradera. Desolado paisaje de antenas y de cables. Vivo en el número 6, la calle Melancolía. Quiero mudarme hace años al barrio de la alegría, pero siempre que lo intento he salido ya el tranvía. En la escalera me siento a silbar mi melodía. Como quien viaja a bordo de un barco enloquecido que viene de la noche y va a ninguna parte. Así mis pies extienden la cuesta del olvido, fatigados de tanto andar sin encontrarte. Luego de vuelta a casa y enciendo un cigarrillo, ordeno mis papeles, resuelvo un crucigrama, me enfado con las sombras que poblan los pasillos y me abrazo a la ausencia que dejas en mi cama. Trepo por recuerdo como una enredadera que no encuentra ventana donde agarrarse. Soy esa absurda epidemia que sufre las aceras. Si quieres encontrarme, ya sabes dónde estoy. Vivo en el número 7, la calle Melancolía. Quiero mudarme hace años al barrio de la alegría, pero siempre que lo intento ha salido la tranvía. En la escalera me siento a silbar mi melodía. Más rockera, ¿no? Y más, un poco más entre rollo country, entre rollo rockero, ¿no? Y tiene su parte de verdad todo esto, ¿no? Y bueno, vamos a ver si puedo cantarla aquí. Vamos a cambiar un momento el micrófono, este micrófono que tengo para la voz, para la guitarra, porque me está resultando muy incómodo, me perdone, ¿no? A ver si tengo la oportunidad de tener una conversación con este hombre, ¿no? Porque sería una de las cosas que me faltan en mi vida, ¿no? Entonces, bueno, vamos a ver si sale bien esto, perdonadme si sale mal, ¿no? Porque llevo muy pocas horas practicando esta canción, ¿no? Y bueno, es una de las grandes para mí. Puede que sea hasta la canción la que nunca te escribí. Tal vez te alegre el corazón
se esconde siempre detrás de mí. Todo cambia y sigue igual, y aunque siempre es diferente, siempre el mismo mal. Todo cambia y sigue igual, y la vida te da los besos que tú puedes dar. Todo y nada que explicar, quien conoce de este cuento más de la mitad. Soy mentira y soy verdad, mi reflejo vive preso de todo un cristal. Todas las cosas que soñé, toda la noche sin dormir, todos los besos que enseñé y cada frase que escondí, y yo jamás te olvidaré. Tú acuérdate también de mí, nunca se para de crecer, nunca se deja de morir. Nunca se para de crecer, nunca se deja de morir. Vale, muchísimas gracias. Esto la verdad es que ha sido un poco de improvisación, ¿no? Porque tenía el micrófono aquí con un amigo, ¿no? Aguantándome el micrófono, ¿no? Es que estoy aquí de una mala postura. Y nada, espero que os haya gustado, ¿no? Porque, no sé, llevo muy pocas horas, ya os digo, y la verdad es que tampoco tengo muy buen equipo para tocar, ¿no? Pero bueno, creo que lo más bonito es tocar en directo, ¿no? Y de tocar natural, ¿no? Me gustaría ser igual que tú, como cantas tú. Bueno, no me digas eso, que vas a emocionarme, macho. A mí sí, a mí me gusta. Porque, oye, no sé. De veras, de Tú veras. puedes ser como yo y como quieras. Tú puedes ser como quieras, porque solo te Porque hace cuando, falta... porque cuando canto yo, mi voz, yo no sé... Mira, voy a explicarte una cosa. Que yo Es antes muy- no cantaba, por ejemplo. Es muy ronca, no lo entiendo. Pero eso es que tienes que sacarlo de aquí, de dentro, del diafragma, ¿no? Tienes que apretar, tienes que tener mucho estómago para esto, ¿no? ¡El Gijón! Sí, señor. Este sí que... Pues muchísimas gracias, Juan, de Gijón. Yo espero que lo pases bien y de verdad, muchísimas gracias. Va a dedicarte aquí el 20 de abril del 90 de estos celdas cortos que son muy grandes. Pues la verdad es que yo me he quedado... Venga, muchas gracias, Juan. Gracias, igual. ¿Vamos para allá? ¿Sí? Venga, pues vamos allá. 20 de abril del 90, hola chata, ¿cómo estás? Te sorprende que te escriba, todo es normal, pues es que estaba aquí solo, me había puesto a recordar.
Hoy no queda casi nada de los de antes, y los que hay han cambiado, sí. Pues bueno, ya me despido, Juan Martín. Si te montan me contestas. Espero que mis palabras resuelven tu conciencia. Pues nada, chica, lo dicho. Hasta pronto si nos vemos. Yo sigo con mis canciones y tú sigues con tus sueños. ¿Te acuerdas aquella noche en la cámara del grupo? Las veces que nos sentíamos antes todos juntos. Hoy no queda casi nada de los de antes, y los que hay han cambiado, sí. ¿Te acuerdas aquella noche en la cabaña del turbo? Las veces que nos sentíamos antes todos juntos. Hoy no queda casi nada de los de antes, y los que hay han cambiado, sí. Pues muchas gracias. Espero que os haya gustado, Juan, y es dedicatoria para ti exclusivamente. En la vida conocí mujer igual a la flaca, con el negro de La Habana, tremendísima mulata, 100 libras de piel y hueso, 40 kilos de salsa, y a la cara los soles que sin palabras habla, que sin palabras habla. La flaca duerme de día, dicen que así el hambre engaña. Cuando cae la noche, flaca bailar a la casa, y bailar y bailar y tomar una cerveza tras otra, pero ella nunca engorda, pero ella nunca engorda. Por un beso de la flaca haría lo que fuera, por un beso era que solo uno fuera. Por un beso de la flaca haría lo que fuera, por un beso era que solo uno fuera, aunque solo uno fuera. Coge mis sábanas blancas, como dice la canción, recordando las caricias que me brindó el primer día, y enloquezco de ganas de dormir a su ladito, porque Dios que está flaca a mí me tiene loquito. Oh, a mí me tiene loquito. Por un beso de la flaca yo daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un beso de la flaca yo daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Oh, aunque solo uno fuera, aunque solo uno fuera, aunque solo uno fuera. Padre, bueno, quiero escucharlo, y es como la cuarta canción, una cosa así. Nada, tranquila. Yo no sé cómo vosotros queráis, yo creo que... ¿Cómo andamos de tiempo? Somos 8 ya.
grande, pues si la miras como a tu mamá, quizás nos cambie la mirada. Actuemos con lo que defiende a los suyos y a los que vienen con él. La raíz de mis pies yo sentí, levanté la mano y vi que todo va unido, que todo es un ciclo, la tierra, el cielo y de nuevo aquí. Como el agua del mar, las nubes van, todo el agua y vuelta a empezar. Griten, griten, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, madre. Griten, griten, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, madre. Mejor romper conciencias más equivocadas, oye. Nadie nos enseñó ni a ti ni a mí, nadie nos explicó ni a ti ni a mí. Mejor aprender que corra la voz y quizás conseguir. Bribomeando tierra madre dice, bribomeando tierra madre te dice basta. Bribomeando tierra madre escuche y bribomeando tierra madre dice ponte en pie. Bribomeando ponte en pie, bribomeando tierra madre dice ponte en pie. Se la paga de amor, y esto no es de hoy, de tiempos atrás voy hoy, libre de catas de clonado, ya mamá reclamó. Se la paga de amor, se la vende hoy, de lo que falo que soy, se desmanifican sus latidos hoy, llaman, llaman, a la tierra llaman, ya que las manejan sin plan, demasiadas capas, y otras se caen, los frutos no dan, llaman, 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 a la tierra llaman. Oídos sordos se hacen Juan, miradas se tapan, contaminan hasta que eliminan. Griten, griten, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra madre. Griten, griten, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra madre. Va muriendo lentamente, mamá tierra madre. Gracias a vosotros. Muy escrito. Qué pena estar siempre pegado al suelo, el cielo queda demasiado lejos. Que soñar, puedo volar. No es nada fácil cuando estás perdido, buscar la música entre tanto ruido. No puedo escuchar, no puedo escuchar tu voz. Un día la suerte entró por mi ventana, vino una noche, se fue una mañana. Quizás solamente me vino a enseñar como las olas con el mar, se mueve como la luna con el rayo verde, como una idea con el estribillo, como un recuerdo con un espejismo, igual que los problemas por la noche, como un famoso que nadie conoce, que todos pueden tener y nadie puede guardar, que viene y va. Tanto hacerlo sin parar, me acostumbré a respirar y a derrochar el aire fresco. Y pienso si te vas, las veces que te tengo y cada vez que estás, que te echaré de menos y vuelvo a respirar, vuelvo a respirar. Un día la suerte entró por mi ventana, y una noche se fue una mañana. Quizás solamente me vino a enseñar que viene y va como las olas con el mar, se mueve como la luna con el rayo verde, como una idea con el estribillo, como un recuerdo con un espejismo, igual que los problemas por la noche, como un famoso que nadie conoce, que todos pueden tener y nadie puede guardar. Que viene y va.
me vino a enseñar que viene y va como las olas con el mar se mueven.